Mak-norin no mak-lotan sira husi Universidade Japaun impresionadu ho importánsia rekonsiliasaun Timor-Leste nian. Profesór no estudante sira husi Universidade Waseda Japaun impresionadu tebes bainhira rona direta esplikasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba importánsia husi rekonsiliasaun ne'ebé promove husi Estadu Timor-Leste. Profesór Yamada Mitsura hato'o asuntu ne'e hafoin hamutuk ho nia estudante na'in-rua hasoru malu ho xefe governu iha Palásiu Governu. Prime Minister explains the detailed history for the importance of reconciliation, no war, no conflict in the world. So my students are very impressed to know and to hear that. That's our most important discussion. Profesór ne'e mós vizita ona Timor-Leste iha tinan kotuk, tanba hakarak atu estabelese Sentru Estudu Japonés nian iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ne'ebé oras ne'e daudaun hahú ona. Iha oportunidade ne'e, nia agradese ba Primeiru-Ministru ne'ebé ajuda tebes fó asisténsia ba estabelesimentu projetu ne'e iha Timor-Leste. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.